Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ӕхсӕн хицауадон къамисы радон рабадты размӕ хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд бакӕнгӕ куыстӕн. Президент ӕмбырд ауагъта къамисы Хуссар Ирыстонаг уӕнгтӕн. Уӕрӕсеимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд Ой, ой, нӕ хатырыл. Хуссар Ирыстонаг уӕнгтӕн. Ой, ой. Бирӕ хатт мӕ къухтӕ тилын байдом чи. Тынг алшпӕт дӕр ахӕм, сразу ма чахсын байдас мӕ бамбарын байдас. Энгӕй сиском мӕ къухтӕ тилын мӕ чи мбарам. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ӕхсӕн хицауадон къамисы радон рабадты размӕ хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд бакӕнгӕ куыстӕн. Президент ӕмбырд ауагъта къамисы Хуссар Ирыстонаг уӕнгтӕн. Уӕрӕсеимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн нӕ фӕсивӕды фидӕныл. Ацы фарстыл ныхас цыд тымбыл фынджы уӕлхъус. Стыр цинимӕ сӕ хъус дарынц сӕ хӕдзары арӕзтадмӕ. Фидӕнмӕ Дзасохты бинонтӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног хӕдзары. Там 2,5 месяца назад начали и должны закончить до конца января. Йӕ ӕвдайӕм азы юбилей нысан кӕны зынгон зарӕггӕнӕг Валерий Авагимов. Ӕввахс бонты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕн хицауадон къамисы радон рабадт. Уый хӕдразмӕ Хуссар Ирыстоны фарсырдыгӕй къамисы уӕнгтимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг. Дзырд цыд ӕмбырдмӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст баконд ӕрцыд ӕмӕ боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцӕудзӕн, уыдоныл. Уӕрӕхдӕрӕй Джиоты Оксанӕйы репортажы. Ацы бонты уагъд цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл 15-ӕм ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт. Уый хӕдразмӕ нӕ президент Тыбылты Леонид кусӕгон ӕмбырд ауагъта. Nein, Уый уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Роза у, нӕ? Ага, хорошо. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Роза репортаж. Все. Да. Ацы къамисы нӕ республикӕйы минӕвӕрттимӕ. Я расцениваю это за Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадты размӕ хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд бакӕнгӕ куыстӕн. Президент ӕмбырд ауагъта къамисы Хуссар Ирыстоны уӕнгтӕн. Уӕрӕсеимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн нӕ фӕсивӕды фидӕныл. Ацы фарстыл ныхас цыд тымбыл фынджы уӕлхъус. Стыр цинимӕ сӕ хъус дарынц сӕ хӕдзары арӕзтадмӕ. Фидӕнмӕ Дзасохты бинонтӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног хӕдзары. Там 2,5 месяца назад начали и должны закончить до конца января. Йӕ 70-ӕм азы юбилей нысан кӕны зындгонд зарӕггӕнӕг Валерий Авагимов. Ӕввахс бонты уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт. Уый хӕдразмӕ Хуссар Ирыстоны фарсырдыгӕй къамисы уӕнгтимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг. Дзырд цыд, ӕмбырдмӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст баконд ӕрцыд ӕмӕ боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцӕудзӕн, уыдоныл. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Ацы бонты уагъд цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл 15-ӕм ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт. Уый хӕдразмӕ нӕ президент Тыбылты Леонид кусӕгон ӕмбырд ауагъта ацы къамисы нӕ республикӕйы минӕвӕрттимӕ. Я расцениваю это заседание как подведение некоторых итогов за текущий 2015 год в плане реализации инвестиционной программы и, естественно, серьезный этап подготовки к реализации инвестиционной программы на 2016 год. Если коротко, думаю, что вы со мной согласны, и народ наш видит, что в 2015 году, несмотря на то, что он был непростой и непростым, мы можем его считать годом решения серьезных вопросов в сфере реализации инвестиционной программы. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти банысан кодта, зӕгъгӕ, къамисы рабадтмӕ цӕуы ӕмбӕлон цӕттӕгӕнӕн куыст, арӕзт цӕуы ӕмбӕлон анализ азы дӕргъы бакӕнгӕ куыстӕн. Фыццаг фарстатӕй сӕ иу уыдзӕн, цӕмӕй ӕхсӕнхицауадон къамисы уӕнгтӕ ӕркӕсой нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагӕн Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынмӕ. Ацы фарсты ахсджиагдзинад банысан кодта президент Тыбылты Леонид дӕр. Хицауады сӕрдар ма загъта, зӕгъгӕ, ныхас цӕудзӕнис, ивгъуыд азты нӕ республикӕ сӕндидзын кӕнынӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдон куыд хардз ӕрцыдысты, стӕй фидӕн азты саразинаг цы сты, уыцы фарстытӕм. Ацы рабадты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн бакӕнгӕ куыстӕн. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы цы уавӕр сӕвзӕрд, уый хынцгӕйӕ не мцӕдисон бӕстӕйы къухдариуӕгад йӕ хъус лӕмбынӕг дары, цы фӕрӕзтӕ нын хицӕн цӕуынц, уыдон хардз кӕныны хъуыддагмӕ. Ууыл ӕмбӕлон контроль цӕуы нӕ республикӕйы финансты ӕмӕ арӕзтады министрады ӕрдыгӕй дӕр. Стыр хайбавӕрд бахаста ацы хъуыддагмӕ нӕ казначейство дӕр. Уый фӕстӕ Хъуылымбегты Доменти радзырдта, рӕхджы Уӕрӕсейы Федерацийӕ нӕ республикӕмӕ кусынмӕ кӕй ӕрцӕудзысты бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ, ӕмӕ ацы фарстыл дӕр ныхас цӕудзӕнис къамисы рабадты. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, афтӕ активон куыст цӕуы нӕ дыууӕ бӕстӕты бирӕ ведомствӕты ӕмӕ министрадты ӕхсӕн дӕр. Тедеты Роза, Джиоты Оксана, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг Уӕрӕсемӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд нӕ фӕсивӕдӕн цы фадӕттӕ ӕмӕ перспективӕтӕ дӕтты, уыдон фӕдыл. Дискусситы хайад райстой фӕсивӕдон организацитӕ, хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Мидӕггагон политикӕйы фӕдыл президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта нӕ паддзахады структурӕты кадрон политикӕйы фарстыты тыххӕй нӕ президенты указимӕ. Что же в этом указе есть? Я вам хочу просто в постановительной части, что написано, немного ознакомить вас с ним. Возложить функции по нормативно-правовому регулированию и контролю за осуществлением кадровой политики в государственных органах и учреждениях Республики Южная Осетия на администрацию президента Республики Южная Осетия. То есть мы все помним, что всегда было так, что надо было ходить в разные органы, и, может быть, там были места, но почему-то не принимали работу. Такие моменты были. Мы сейчас Пришли сюда, чтобы говорить, и поэтому сегодня все целостно в одном месте будет собираться вся эта, значит, информация, будет общая база данных, она будет собираться, значит, в администрации президента, и любой желающий может прийти и, значит, подать заявку. Тымбыл фынгы тыххӕй сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ эфиры фӕстӕ. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты нӕ паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд радон 65-ӕм фембӕлд. Уым ныхас цыдис арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй хизыны фарстыл. Хуссар Ирыстон та радон хатт ӕрӕвӕрдта, не мбӕстӕгтӕ Гуырдзыстоны территорийыл ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон фарст. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ фехъусын кодтой нӕ барадхъахъхъӕнӕг органты информаци. Гуырдзыстоны Панкисы комы кӕй ӕмбырд кӕнынц террористон организаци ИГИЛ-ы хотыхджын адӕм. Бындур ис ахӕм хъуыдыйӕн, куыд уыдон цӕттӕ кӕнынц провокацитӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Готовят провокации в юго-осетинском направлении на отрезке юго-осетино-грузинской границы. Объектом их действий могут стать российские пограничники прежде всего, а также пограничники Республики Южная Осетия, патрули, значит, МНС или патрули грузинской полиции на территории Грузии. А также они могут обстрелять, похитить или создать какие-либо неблагоприятные условия для гражданского населения. Целью, как мы понимаем, является, значит, создание напряженной ситуации на границе и также напряжение грузино-российских отношений на фоне проводимой Россией операции в Сирии. И это все, по нашей информации, готовится как раз к предстоящим новогодним и рождественским праздникам. Так что мы этой информацией поделились, выразили свою обеспокоенность и тревогу по этому поводу. И мы будем продолжать сейчас также работать в этом направлении. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. 2008 азы хӕсты рӕстӕджы кӕй хӕдзар ныппырх, уыдонӕй та иу бинонтӕн тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн ног хӕдзар. Уый тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ацы аз хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид 11 хӕдзары, фӕлӕ сӕ иуты арӕзтад хаст ӕрцӕудзӕн фидӕн азмӕ. Уыдоны нымӕцы ис Хетӕгкаты Къостайы уынджы фыццаг хӕдзар дӕр. Уый ныппырх 2008 азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ 7 азы, уыдонӕй 4 азы йӕ хицӕуттӕ цардысты цатыры, ома палаткӕйы. Уыдоны ныфс нал уыдис, сӕ хӕдзармӕ сын саратдзысты, уымӕй, аннӕмӕй та ацы бынаты цардысты цалдӕр бинонтӕ ӕмӕ хӕдзар ссис дзырддаг. Ныр фарст скъуыддзаг ӕрцыд ӕмӕ хӕдзары цы цӕрджытӕ цардысты, уыдонӕн ног фатертӕ ратдзысты, Хъайтарты уынгыл цы хӕдзӕрттӕ аразынц, уым. Дзасохты бинонтӕн та арӕзт цӕуы сӕ хӕдзар. 1 октября байдыдтам 2,5 месяца назад. Начали и должны закончить до конца января. Срок сдачи 4, ну, ход строительства идет 4 месяца, плановый. И мы их собираемся сдать его до конца января. А полностью полная сдача, в общем, под ключ. Хӕдзары хицӕуттӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй нал ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы хъуыддагмӕ, фӕлӕ нӕ хицауады фӕрцы хӕдзар арӕзт ӕрцӕудзӕн, кӕд ӕмӕ йӕ рӕстӕджы уый арӕзтад урӕд ӕрцыд, уӕддӕр. Хӕдзары хицау Дзасохты Григори нал фӕцард ацы бонмӕ, нӕ йын бантыстис йӕ хӕдзары арӕзтад фенын. Ӕфхӕрд лӕджы зӕрдӕ нал бафӕрӕзта царды хъизӕмӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрӕстӕджы ахицӕн йӕ цардӕй. Фӕстаг азты бинонтӕ цардысты сӕхи тыхтӕй, цы чысыл арӕзтад сарӕзтой, уым. Фӕлӕ ныр уавӕр фӕивта ӕмӕ Дзасохты бинонтӕ хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлдзысты ӕрцӕугӕ азы сӕ ног хӕдзары. Битеты Ирина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон 70 азы сӕххӕст зындгонд бард ӕмӕ нывгӕнӕг Валерий Авагимовыл. Уый кӕд Хуссар Ирыстоны нӕ райгуырд, уӕддӕр цӕрынӕн равзӕрста нӕ республикӕ ӕмӕ иу уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр нал цыд ӕндӕр бӕстӕмӕ цӕрынмӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма активон хайад иста йӕ уарзон Цхинвалы хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Уый арӕх хайад фӕисы нысаниуӕгджын бонты бӕрӕгбонон концертты. Уый райгуырдис Киевы горӕты 1945 азы 16 декабры. Валерий Авагимов нӕ горӕты зындгонд адӕймаг у. Не мбӕстӕгтӕ зонынц, кад кӕнынц ӕмӕ уарзынц куыд хуымӕтӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ курдиатджын адӕймаджы. Аргъ ын кӕнынц йӕ раст ӕмӕ ӕнӕхины тыххӕй. Фыддуг рӕстӕджы йын кӕд ӕндӕр ранмӕ ацӕуыны фадат уыдис, уӕддӕр йӕ къух нӕ систа Ирыстоныл, йӕ цин ӕмӕ йӕ маст дих кодта цхинвайлӕгтимӕ, ӕдзухдӕр уыдис нӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Иры зӕхмӕ, ирон адӕммӕ йӕ уарзт бӕрӕгӕй зыны йе мдзӕвгӕты, нывты ӕмӕ зарджыты. Валерийӕн ӕцӕгӕлон у ӕнӕрастдзинад. Йӕ царды сӕйраг нысаныл нымайы рӕстӕй цӕрын, адӕмӕн циндзинад хӕссын. Я в 89 году остался с ребятами в группе Тамаз Бестаева. Он командир 5-й батальона был. 92-й настал, пока затишье, потом до миротворцев. Шеварднадзе опять напал, вы это знаете. Война кончилась, Парпат пришел, Царство Небесное. Кто хочет дальше служить? Я говорю, война идет, не брились, не стрились. Я говорю, извините, Парпат, меня так только знакомые называют, а я Алан. Ну, извини, Алан, я пойду. А сколько тебе лет? Я 45, в 92-м, уже 46 лет было, почти 40. Я говорю, 38. Скосил. Это разве не патриотизм? А он говорит, точно? Я говорю, да, паспорт. Я говорю, дома где-то. Ну, а то если 40, 45, 50, вдруг в плен попаду, скажут, вот осетинские ребята уже этих стариков берут. Нывгӕнӕг, бард, ӕцӕг цхинвайлаг ӕмӕ хорз адӕймаг, ахӕм у Валерий Авагимов. Уый йӕ нывты тыххӕй дзуры стыр уарзондзинадимӕ. Йӕ алы куысты дӕр зыны йӕ удыхъӕд, сты мидисджын. Йӕ ныхас адарддӕр гитарӕйы ӕхцон зӕлтимӕ. Валерий нын азарыд райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ мадмӕ уарзондзинады тыххӕй. Азарыд сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаджы хсӕн сыгъдӕг уарзондзинадыл дӕр. Йемӕ ныхасгӕнгӕ мах дӕр банкъардтам ацы диссаджы зӕрдӕхӕлар ӕмӕ курдиатджын адӕймаджы удыхъӕд. Уыл кӕд 70 азы сыххӕст, уӕддӕр у уӕнгрог ӕмӕ цардбӕллон. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. С тобой, Цхинвал, дожили до победы. Мы помним все и кровь страшный град. Какой ценой досталась нам победа. Мы все равно увидели парад, парад победы. Под синим небом. Гӕззаты Иринӕ, Богатазис, информаци. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.